Guys, welcome back to the YouTube channel of Malawi and Cameras. Guys, pali nkhani tu imene yangotuluka kumene. Nkhani imeneyi akuti makamaka nthawi zina anthu amene timakhala m'madera amene mwina make kuliso ndende komweko kapena mamuona mkaidi wathawa. Akuti mukangothandizira kumugwira mkaidi amene kumubwezeretsa ndithu kuti akalowe mchitokosi. Akuti muzilandira thumba la 50 kgs la chimanga. Zafika bene like muganiza bwanji pankhani imeneyi. Iniyo mukuganiza bwanji. Chifukwa ine ndikaganiza aliyense ali maganizo ake. Ine ndikaganiza ndikuganiza ngati kuti njala yafikapo. Chifukwa it's like chimanga chili pa high demand. It's like undu mbona kuti chimanga kulibe. Chimanga chikuvuta. Njala yafika povuta. And chimanga cho ndi chimene chili relevant. Chimanga chinthu chimene chofunika kwambiri panopa. It's like alisa kuchithamangira mpaka napofika ponena kuti iweyo ngati ungagwire mkaidi. Akupasa thumba la chimanga. Kumalawi nkokoma nde nkhani yonse ili motere. Nkhani yelembera motere akuti omwe azithandizira achitetezo pogwira akaidi omwe athawa ku ndende tsopano azilandira thumba la chimanga la makilo 50 ngati njira imodzi yowathokozera. Mkulu woyang'anira ndende mchigawo chapakati a Basilio Chapuwala ndi omwe alamula kuti ndende zonse za mchigawo chapakati ziyambe kutsatira izi. Polankhula pa chikondwerero cha chaka chatsopano chomwe akuluakulu a ndende adali nacho mu mzinda wa Lilongwe, Achapuwala ati izi zithandiza kuti anthu am'madera kamene kuti ma civilians anthu amba adzitha kuthandizapo pogwira akaidi omwe athawa. Nthawi zambiri anthu samaona chowalimbikitsa kuti athandize achitetezo kugwira akaidi omwe athawa ku ndende. Koma pano omwe agwira akaidi othawa azilandira thumba la chimanga. Ndipo ngati wagwira akaidi awiri ndiye kuti matumba awiri amenewo. Guys, what? Kumalawi nkokoma. Ngati waona akaidi 5 ndziwa kuti ndi matumba 5 achimanga amenewo. Atero Achapuwala. Guys, are we serious as a country? Okay. Iwo ati izi zithandiza chifukwa anthu am'madera adzigwira akaidi, adzigwira mkaidi yemwe wathawa kapena kukamuneneza ku polisi chifukwa pali chowalimbikitsa kutero. Chimangachi ati chizichokera minda yomwe ndendezi ili nayo. Nthambi ya ndende ya mchaka yati mchaka chathachi yakuma ndi vuto lakuthawa akaidi. Anyway, amene walemba izi ndi Kathe Maulidi pangolini. Anyway guys, nkhani ndimeneyi akuti tu akundende aja akaidi aja amene aja mukangoona kuti uyo ndi 50 kg imene chimanga, mukaona awiri akuthawa pa 2 ndi 100 kg zimene mukaona 5 ndi kuti ni yomwe ndi makg ambiri amene 25 kg zimene. Guys, I mean tafika pamene papa Malawi. Tafika pamene papa. Anyway, komano nkhani ndino kuti anthu still atha kuona kuti uyu tingolekeza ngati ali m'bale, tingolekeza m'bale wathawa ufuna ukampereke. Komanso kuti pano patisewa kuti anthu andende twete ndi akumabandalama kudzera m'maere lomane m'mipamba yalo kuno ndikuyere lomane mwakuti anthu ambiri akawidwa abangudwa scammed ndi anthu akundende. Ndi akatuluka muja anthu azingoti I think tipume kulandira makho oti ndine transporter ndili pa border. Anyway guys, thank you so much. Komano maganizo anu ndi otani? Akuti tu thumba la 50 kgs
munthu azipatsidwa akagwira mkaidi, akaona mkaidi. Malawi. Like, share, Malawian cameras, right.